Herði, nú er það svona yfirferð yfir ýmislegt tengt bæði letri og texta og litum á bakgrunnum í CSS. Svona þessum hlutum sem við hægtur ólega förum núna að blanda saman til þess að búa til einhverja vefi sem er að líta svona sæmilega út. En letugerðir eru til segja til hvaða hönnun á letri við notum til að birta texta og þá var þetta leturgerð og letugerð er í raun hönnunin og svo eru fontur er í raun einhver útgáfa af þessari hönnun notuð í einhverju eins og til að birta á skjá. Þannig að við getum notað ýmsa letugerðir og í grunninn þá eru svona almennar letugerðir sem eru þessar svona fjölskyldur af letugerðum og svo eru til hugtak vef öruggar letugerðir sem eru letugerðir sem eru aðgengilegar á langflestum tækjum en síðan getum við sótt okkar eigin letugerðir. En þessar almennar letugerðir eru einn serif letur sem eru þá letur með svona þverrendum sem er þá eins og hérna R-ið með svona þetta er sans serif. Sett letur án þverenda sem er eins og þetta letur sem er hérna. Það segja það er ekkert einhverjum svona dulleri á endunum á letrinu. Cursive sem er letur sem lítur út fyrir handskrifað. Monospace sem er letur þar sem allir stafir eru jafn breiðir sem eru þá eins og við notum í textaritlum, þannig að línurnar okkar séu alltaf að læni. Og svo er þetta með fantasy sem er svona ævintýralegt letur. Síðan eru þess að vef öruggu letugerðir sem eru Times New Roman sem er serif letur og Georgia Arial og Arial er þetta útgáfan sem er til á Windows en Helvetica er útgáfan sem er til á Macca og það er sans serif típa og Verdana sem er líka sans serif, Courier New sem er monospace típa og já, svo þetta eru svona aðgengilegar, þessar letugerðir eru aðgengilegar á öllum tækjum og voru hérna í gamla daga einu letugerðina sem fólk gat notað svona sem verið örugt að þú varum með VF og þú getur notað þetta, þannig að það var ekki mikið fjölbreytni í letugerðum. Þannig að hérna getum við séð þessar mismunandi letugerðir. Þannig að hérna er Monospace og Courier New sem eru allir stafirnir eru jafn breiðir, bæði bilin og allir stafirnir. Og síðan eru þetta serif, þannig að við sjáum hérna hvernig það eru þessar þverrendur hérna á stafnum sem eru síðan ekki til staðar á sans serif letri. Þá er þetta hérna líka serif letur, þannig að það eru svona á þessum stöfum hérna, þessar þverendur. Síðan getum við notað font family sem er eigindi, þessar skilgreina eru hvaða leturgerði við viljum nota. Og gildið sem þetta tekur við eru strengir með kommum á milli, sem eru þá fyrsti strengurinn er það sem við viljum helst nota og svo í röð niður í það sem við viljum síst nota. Þannig að hérna getum við verið með font family Helvetica, er það sem við viljum helst nota, annars Arial, og ef að hvoru letugerðin er til staðar, þá viljum við nota bara sjálfgefna sans serif leturtýpuna sem að kerfið sem við erum að byrta vefinn okkar á er með. Og við ættum þetta alltaf að enda á svona vef öruggri letugerð, þannig að ef við værum með einhverja aðra letugerðir hérna sem við erum búin að hlaða inn, þá myndum við alltaf vilja enda á því að hafa hérna, já, ég er með letugerð sem er svolítið svona, er sans serif, stærðin á henni er svona svipar til Helvetica, þannig að þá vil ég ef að hún hlaðist ekki inn, þá er Helvetica er næsti kostur minn. Þannig að við viljum ekki bara vera með einhverja eina letugerð og ef hún klikkar, þá bara fáum við bara einhvern system font eða Times New Roman eða eitthvað. Breyta því hvernig letrið er birt og þá getum við verið með italic eða normal sem við notum yfirleitt og normal er sjálfgefna gildið en italic sem sett notar ef að leturgerðin sem við erum með hefur skilgreinda italic leturgerð þá notar hún þá leturgerð annars notar hún svona fox italic svona reiknurit sem tekur hún alltaf stafina bara og hallar þeim um einhverjar 20 gráður eða alltaf og þá eru hún ekki með raunverulega italic letugerð af því að italic letugerðir eru sér hannaðar til þess að líta betur út en það bara taka stafin og halla hún til hægri. Þannig að þá getum við gert þetta og svo getum við breytt þess að font variant sem að
leifur okkur til að setja texta í small caps sem að er þá að getum við nota hérna án þess að nota bara lágstafi og hástafi, þá getum við verið með hástafi og svo small cap sem eru þá í raun hástafi sem eru aftur búið að hanna sérstaklega þannig að þið líti vel út sem í raun í staðin fyrir lágstafi. Síðan getum við sett font weight sem breytir þá þyngdinni á litrinu og við getum bæði gert það í tölum eða með svona keywords sem er þá með 700 er sama á bold 400 er það sama á regular sem er í raun bara venjuleg þyngd á letri og þetta er síðan aftur eitthvað sem er ekki bara letri tekið og það er bara brikkaði stafirni til að gera það á feitletri þetta er líka hannað ef við erum í raun með einhverja svona alvöru letugerð þannig að ef við erum með vef og við ætlum að nota einhverja sérstaklega letugerð þá þurfum við í raun að fá sérstaklega italics ef við ætlum að nota italics og bold ef við ætlum að nota bold og regular ef við ætlum að nota regular og við sem að sækja það allt sérstaklega. Síðan þess að við höfum kynst þá setur font size stærðina á letrinu og line height setur síðan hæð línunar og það er þá hlutfall af letustærðinni og við skilgreinum þetta án einingar þannig að þetta er bara þetta hlutfall þannig að við viljum að letri okkar sé 16 punktum en línan okkar sé 20 punktar þá þurfum við bara að deila 20 deilt með 16 það er hérna línuhæðin okkar. Við getum stillt þetta allt saman með shorthandinu fyrir font sem er font og þá getum við byrjuð að setja style, variant og weight þannig að við getum sagt italic, bil, bold, bil, svo size, 16, px, forward slash, 1, helvetica, arial, sans serif. Já, eitthvað svona. Og síðan getum við nota þess að att regluna font face þess að sækja aðra letrugerðir og fyrst ég prófa með þetta hérna já ok netið er betra og þá getum við þess að skilgreint getum við sótt letrugerðina bara sem skrá setta hann hvort upp í verkefninu okkar eða nota einhver svona þjónustu eins og Google Font eða Font Squirrel eða eitthvað annað og þá getum við búið til þessar allt font face skilgreiningar og sótt inn nýja letugerðir og þá notum við það með sér þessi fallback á eitthvað letu sem við treystum og þá lítur einhvern veginn svona út að við ætlum að skilgreina hérna font family þannig að við gefum upp nafnið á henni við ætlum að sækja Roboto letugerðina og fyrir normal font style í 400 þyngd þá notum við þessa hérna skrá og formatið af þessari skrá er VOF2 sem er skráar gerð fyrir letugerðir. En oftast notum við einhverja þjónustu til að gera þetta eða sækjum eitthvað CSS sem að vísar í þetta eða fáum bara einhverja blokk sem við copy-pastum inn í verkefnið okkar og til dæmis getum við notað Google Fonts sem er hérna með eitthvað 888 ókeypis letugerðir sem við getum notað og þá verður þetta oft þannig að þetta er svona verður eins og þurfum að prokrastinita að skrifa ritgerð að maður þarf bara svona skrolla í gegnum hvað er falleg letugerð fyrir verkefni mitt og svo er þetta getur tekið mjög langan tíma en svo finnum við letugerðina og þá ítum við hérna plus þá fáum við hérna family þá sjáum við hérna Google Fonts virka þannig að við getum svo sótt þetta hérna downloada þessu eða við getum sótt bara link yfir í letugerðina hér og þá þurfum við að gera ekkert þá þurfum við að gera ekkert meira þannig að þá vísum við bara yfir á hérna fonts.googleapis.com css roboto og þá fáum við bara þessa letugerð í boði í okkar verkefni þá stendur hérna use the following css ruleset to specify these families og svo hérna er eitthvað meira en síðan allir hversu nota roboto við ætlum að nota bæði regular og regular italic og bold og bold italic og þá fáum við hérna aðeins flóknari skilgreiningu af því þá erum við að sækja allar þessar sér hönnuðu útgáfur af letrinu og við getum skoða hvernig þetta séðan lítur út sem við verðum að sækja já þannig að þá fáum við hérna og þetta verður svona aðeins
flóknara, en þetta er hann segir hérna Roboto Italic 400. Þá segir þessi hérna skilgreining, ef að stýrikerfið er með Roboto Italic installað á vélinni, þá hún nota það. Eða Roboto Bandstrik Italic, þá hún nota það. Til þess að svo Android símar eru allir með Roboto settan upp, þá þarf ekki að sækja leitukerfinu yfir á netið. Af því annars þarf að fara hérna og sækja bara þessa skrá sem er með leitukerfinu, sem er í Woff tveimur. Svo er hérna önnur skilgreining sem segir, og þessi letugerð er í raun með þessi eftirfarandi Unicode range. Þannig að það eru stafir á Unicode bílunum hérna. Þannig að þetta eru raun einhver bíl fyrir þá stafi sem ég getur síðan notað. Og svo er sagt hérna load time moderate, sem því eru raun það að fyrir hverja af þessum skráum sem við erum að fara að sækja, þá þurfum við að sækja einhverja skrá á netinu sem að er 20-40k eða meira. Þannig að eftir því sem við notum fleiri letugerðir á vefnum okkar, þeim er hægari verðurum. Þannig að þá er svona best að reyna að halda sig við færri en fleiri letugerðir og færri en fleiri varianta á letugerðinu. Þannig að við erum með þrjár letugerðir, allar bold italic, þá erum við komið með 12 hluti sem við erum að fara, eða 12 skrá sem við erum að sækja. Síðan getum við breytt útliti á texta. Og þá til dæmis ef við ætlum að vera með, ef við ætlum að gera eitthvað, setja eitthvað í hástafi, við erum með einhverja fyrirsagnir sem við viljum að sé allar í hástöfum, þá þurfum við ekki að fara inn í HTML og skrifa allar fyrirsagnir með hástöfum, heldur getum við notað text transform, uppercase, til þess að breyta því bara í hástafi, text decoration, það stýrir því hvernig þetta strika í gegnum texta, þá getum við verið oftast með text decoration underline, sem setja bara undirlínu, eða overline, eða line through, sem strikar þá beint í gegnum textan. Og letter spacing er þá hversu mikið bil erum við með á milli hvers stafs í elementinu. Þannig að letter spacing 1 segir settu eitt leturbil á milli hvers staf, þannig að það ítir letrinu í sundur. En síðan getum við sett letter spacing mínus 2 pixla til þess að draga letrið að sama. Og þetta er oft notað í hönnun svona í fyrirsögnum eitthvað svoleiðis til þess að svona aðeins að þétta hana, láta hana líta kannski betur út eða dreifa textana meira til þess að andi betur á milli þeirra. Og þetta er oft, þannig þegar maður er að vinna með hönnum og færa eitthvað svona hönnaskjöl, þá er þetta yfirleitt vel skilgreint og tól í dag leifa okkur að skoða inn í þessi hönnaskjöl, sem sé svo með skets, og skoða hvaða hver væri letur skilgreiningin fyrir CSS til þess að fá út þá hönnun sem við erum með. Sér getum við nota text shadow til þess að setja skugga á letur og þá getum við skilgreindurinn fjarlæð á x-ás og y-ás og hversu blöraður þessi skuggi er og svo liturinn á honum. Og svo getum liturinn á honum verið hálf gegnsær, þannig að þá getum við leikið okkur með og gert svona mjög subtul svona skugga effekta á letur sem getur oft litið mjög vel út og við getum skipt textum upp í dálka með því að nota columns en þá fáum við út þess að staðan fyrir að vera bara með eina langa breiða dálka texta þá getum við raun skiptunum upp í annarkvort hámarsfjölda dálka eða lágmarsbreidd eða bæði þannig við getum sagt ef það er pláss þá getum við setja þetta texta í tvo dálka. Ef það er enn meira pláss, þá getum við jafnvel farið í þrjá dálka. Og svo getum við tilgreint bil og línu á milli og þá getum við nota hérna column bandstrik gap eða column rule. Þannig að þá getum þetta litið svona út sem þá eitthvað sem við getum smelt á eitthvað section og sectionu getur inni þetta mörg p og þá myndum vafrinn reikna út fyrir okkur hvernig ætti skipta þessu best en þetta myndi fara í hámarki þrjá dálka. Og hver dálkur þarf að vera að lágmarki 14 em að breidd og milli þeirra er að vera 2 em og síðan á að vera inset sem er þá lína sem fer á milli dálkana sem á að vera 1 pixel og svona gráð. Síðan þegar við erum búin að búa til eitthvað afskaplega fínt útlita okkur texta á vefnum þá er það stundum að við erum að gera eitthvað sem að fólk vun einhvern tímann þetta í huga prent út, þá getum við skilgreint þess að prent CSS. Og þá erum við að hafa möguleika því að breyta því hvernig bæði prentarinn ákveðu hvernig á að vinna með myndir eða stærri blokkir af texta hjá okkur
og við getum líka bara fjarlægt einhver ákveðna hluti sem við viljum ekkert endilega vera prentað út. Þannig að við prentað eitthvað sem út eitthvað vef og það fengi fjóra blaðsíður af einhverju rugli sem var bara eitthvað fótur eða einhver haus sem var leitt skellilega út, þá var það út af því að það var ekkert prent CSS. Þannig að við getum fjarlægt óþarfa element eða stýrst í hvernig hluti lenda milli síðuna. Þannig að þá getum við bæði skilgreinda sem sagt, link rel style sheet, media print sem er þá þýða að þetta CSS mun vera notað ef að við erum að fara að prenta þetta og þá getum við vísað í CSS-skjal sem verður þá print CSS. Síðan getum við líka sett þetta með svona media query sem er þá at media print sem segir þá ef að það er verið að fara að prenta þetta þá á að taka þessar reglur hérna inni og nýta þær. Við viljum ekki prenta eitthvað navigation og eitthvað footer, þannig að við segjum bara display none, þá bara er það ekki lengur með. Og við getum sagt að allar myndir viljum við helst að það prentist á einni blaðsíu. Þannig að avoid page break inside. Þannig að ef við myndum ekki gera þetta, þá getur myndirnar bara út af því að það lenda þannig að myndin byrjar hér og það passar ekki á A4 blað, þannig að þá bara prentast 20% myndinni á þetta og 80% á næstu blaðsíu. Þá myndi bara prentarinn í raun íta myndinni, ef afurinn íta myndinni yfir á nýja síðu og prentarinn prentana þar alla. Þannig að þá getum við skoða svona samansafn af þessum letur dæmum. Og þá erum við hérna að sækja sér að Merriweather letugerðina og Roboto letugerðina. Þessum nota á vefnum og þá getum við skilgreint hérna grunn letur okkar á að vera Merriweather og ef það er ekki til staðar, Georgia og ef það er ekki til staðar, seríletur. Neða þá er það allir með þessum gerist þeir að ef ég var ekki með net, þá myndi þetta byrstast allt með þessi þetta Georgia. Þannig að ef ég tek svona af og ég reloada síðunni, hard reloada síðunni, þá er þetta eru núna með Georgiu að þegar hérna CSS-ið ég get ekki sótt að því ég hef ekki net og ef ég gera það svona þá fæ ég síðan bara eitthvað standard serif letur í vafran. Þannig henni geti stýrst í hvað gerist ef eitthvað klikkar. En síðan segir við hérna 16 pixlar grunn, main, 55 em, hérna þannig við segjum að þessi hérna megin málsíðunar er ekki verið lengra en 55, þá verður það upp á að við halda ekki hérna, línulengd sem er ekki of mikil fyrir lesanleika, margin 0 auto sem að miðja þetta hérna á skjánum, síðan section sem er þá hérna, það er section utanum alla málsgreinarnar og inn í þessum sectionum sem ætlum við að nota columns og ætlum við verum með 3 dálka að hámarki 14 em að lámarki í breidd, þannig að þá er hérna nóg pláss til þess að byrta þá í 3, en síðan leið á plássi verður minna þá fyrir það 2 dálka og enn minna þá fyrir það 1 dálk, þannig að svona þetta stilla þessu upp og láta í raun textan líta aðeins betur út og svo þannig að það bara passa því að vera ekki með ómikið text og þannig að vera ekki meira en eins skjástær. Síðan fyrir hausinn þá ætlum við að nota Roboto letugerðina og ef hún er ekki til staðar verða hana annars sans serif og við ætlum að nota text transform uppercase sem þýðir þá að við getum skrifað hérna lorem ipsum en það birtist sem sagt í hástöfum og síðan ætlum við að vera með letter spacing 0,2, smá text shadow og text align center. Og síðan ef að það er stuðningur við writing mode vertical left right, þá ætlum við að nota float left og writing mode vertical LR og text align left. Sem gerir það verkum að við fáum fyrirsögnina hérna til hliðar. En ef við slökkum á þessu, þá myndum líta svona út ef stuðningurinn væri ekki til staðar við writing mode. Og ef við myndum bara setja writing mode, þá er þetta svona. Þannig að við verðum í raun að hópa þessu saman með float left og síðan text align left, þannig að þetta skiptir ekki máli hérna.
En það var ekki nóg fyrir okkur að vera bara með writing mode, vertical LR og float left af því að það myndi líta skellilega út. Þannig að við verðum í raun að hópa þessu saman sem því að við viljum bara nota float left ef að við getum yfir höfuð nota þetta. Þannig að þarna getum við nota þessa support query. Síðan setjum við, já, svo getum við skoða líka hérna frekar á textanum að við erum með hérna að við erum með þennan skugga. Þannig að við getum fjarlægt, eða við getum stýrt hvar hann byrtist á x-ás og y-ás. Þannig að við getum sett hann svona og svo getum við bætt í hversu mikið hann blöraður. Þannig að þá verður hann svona, svo getum við valið einhvern lit hérna. Það verður að klikka það. Þannig að við getum ykkur beðið það, setja það til hér. Ná, veit ekki. Og svo getum við unnið með letter spacing hérna, þannig að við getum þetta er alveg klikka. Eða dreigði þetta meira saman. Og svona getum við raun eitt mjög miklum tíma í það að dúlla okkur við letur. Síðan getum við, þegar við unnum með hérna first letter, við getum gert það til þess að draga fram fyrsta letterin hérna, fengið svona drop cap. Við gert eitthvað við fyrstu línuna hérna, hún ætlar að vera í small caps, þannig að þá er hún hérna, fyrsta línan er í raun lág, eru hérna lágstafir, byrtir eins og þessi hástafir. P plus P, strong, hérna font style italic og text decoration line through, þannig að hérna fáum við line through, hérna, og hérna er italic texti og síðan erum við með eitthvað navigation hérna uppi en svo höfum við hérna niðri at media query fyrir prent því erum við reyna að við fjarlægjum þetta af H1 þannig að við byrtum hann ekki hérna til hliðar og við byrtum ekki nav og footer þannig að ef ég geri hérna slefa p1 sem fór prent þá fæ ég raun prent previewið mitt verður svona þetta er eitthvað fangi í gangi hérna en þannig að svona myndi þetta pretta svo já og svo er hérna enn frekar dæmi sem að við fórum sem ég tók í senasta tíma nema búin að kommenta aðeins betur hérna þannig að ef ykkur finnst þetta áhugavert það eru sumir sem hafa mjög gaman að letri þá fer þetta alveg yfir það hvernig við erum að setja þetta á þessa baseline línur hérna. En bakgrunnur og litir, þá getum við sett með background eitthvað eigendunum og þá background color setur lit á bakgrunn og sjálfgefið gildi það er bara gegnsætt eða transparent. Background image sem að tekur inn mynd og sem er þá slóð á myndina og þetta er eina leiðin í CSS fyrir okkur til að nota myndir. Er að setja þar sem bakgrunn á einhver element. Síðan getum við sagt til það hvernig bakgrunnurinn er endurtaka sig með background repeat. Repeat og hann endurtaka sig á báðum ásum. Við getum stillt það á x-ás eða y-ás. Og background position skilgreinir hvar myndin er birt á bakgrunninum. Þá getur það verið með leikilorðum, með nákvæmum meiningum eða hlutfallslegum meiningum. Background attachment skilgreinir hvernig bakgrunnin haga sig þegar við erum að scrolla. Og hann scrollar með ef hann er scroll sem er sjálfgefið eða hann er fastur sem er fixed, sem er background attachment fixed. Og svo getum við nota background sem shorthand fyrir þetta allt saman ofan. Þannig að þá getum við sagt litin, myndina, hvort að myndin endurtaki sig, hvernig hann er attachaður og hvað hann er staðsettur. Og síðan höfum við color sem breytir þá lit og texta elementsins. Og stundum erum við með eitthvað element og við viljum í staðinn fyrir að birta textan sem er á elementinu birta bara einhverja mynd og þá getum við nota svona aðferð til þess að gera það eða við viljum vera með H1 sem er heitið á einhverju fyrirtækinu okkar eða verkefninu okkar og við viljum setja logo okkar í staðinn þá getum við nota þess aðferð og þá viljum við hafa einhver textaðninni af því að ef við myndum breyta þessu með CSS þá væri við að skilja eftir bara eitthvað tómt element sem væri þá að draga úr aðgengi síðunum okkar þannig að þá getum við haft textan sem að þá lesvélar myndi lesa en látum við þetta líta eins og við viljum með því að halda textanum og felum hann bara
Og hérna er aðferð frá honum Seltmann sem er einn af svona fyrstu hérna ja hann er svona eins og faðir vefsins, svona faðir vefhönnunar. Hann er einn af þeim sem barðist hvað mest fyrir því að vafrar myndu styðja CSS og er búinn að skrifa á netinu í einhver 20 ára eða eitthvað. En hérna er sett CSS svona tækni til þess að fela texta og birta síðan mynd í staðinn. Skoðum dæma eftir. Síðan er gegnsæi sem að við getum notað með RGBA eða HSLA, þar sem við erum minnum að bæta við fjórðu tölunni við annarkvort RGB eða HSL og þá er þessi seinasta tala er einn alpha channelið sem stýrir því hversu gegnsætt eitthvað er. Eitt því er að það er ekki gegnsætt og núll er að það er fullu gegnsætt. Og síðan getum við notað opacity til þess að stýra erum gegnsæi á öllu í einhverju ákveðnu boxi sem er það bæði allar myndir og allar texti og öll börn þess. Og þá er opacity 1 og það er ekkert gegnsætt og 0 og það er algegnsætt. Þannig að þá erum við hérna með eitthvað box sem er bakgrunnslit og síðan sjálf er með bleikan bakgrunn. Þannig að þá er þetta hérna box með hálf gegnsæjan svartan bakgrunn sem því þá að liturinn minn í raun blandast við bleika litinn og myndi eitthvað svona brúnan og svo höfum við hérna mynd og þá erum við hérna að nota svona protection þar sem við raun erum að setja mynd og setja eitthvað texta ofan á myndina en ef við höfum ekki eitthvað svona þá getum við lent í því að textin okkar ef hann stækkar og leggst hérna eins og ón á svarta hérna að þá verður hann ólæsilegur út af því að við sjáum ekki er þetta U eða A sem er hérna ón á svarta litnum en með því að setja ykkur svona protection þá erum við að gera myndina sýnilega en og textan læsilega og svo getum við leikið með hversu mikið þetta er þangað til að lesanleikin verður of lítill þannig að þetta kannski er aðeins betra og þannig getum við að blanda þessu tvennu saman. Síðan getum við raunin gert allt inn í boxi gegnsætt með því að nota opacity og hérna er allt orðið í raunin 90% gegnsætt og ef við tökum þetta af þá er þetta sýnlegt og svo getum við raunin sé hvernig þetta verður hægt rúlega þéttara í sér eða algjörlega hverfur. Ekki neitt, það er tveir eru bara túlkað eins og einn, allt yfir einn er túlkað eins og einn. Mínus er túlkað bara eins og 0, þannig allt undir 0 er túlkað sem 0. Þannig þetta eru klampað á 0 til 1. Síðan getur við skilgreint svona gradienta sem bakgrunnsmynd. Og þá getur við, þetta er svona býr til svona litastigur, við fer þá úr einum lit og blandast yfir í annan. Og þetta er yfirleitt skilgreint með fallback og vendor prefixum eða þá við notum eitthvað tól eins og Ultimate CSS Gradient Generator þar sem við getum beðið eða skoða bara dæmi hérna nei, skrampin, hvað er það? Þannig að hérna er raun sama dæmi á það nema nú erum búið aðeins búið að leika sér með liti og bakgrunn þannig að þá erum við komin með einhverja mynd sem að er hérna föst í bakgrunninum og við getum skoða hvernig það er hérna þannig að við erum með header og þá erum við búin að ná í þessa mynd hérna sem að lítur svona út og hún nýtur sín ekki þarna því að hún er svolítið background size cover sem því er að hún muni raun fylla út í alltaf pláss sem að er til staðar í elementinu og mun klippa hana ef að hún passar ekki þú mun ekki breyta aspect ratio-inu á myndinni en við skoðum betri dæmið eftir með hérna object fit en hérna geti ég reynt að laga þetta hvernig hún birtist með því að breyta því hvar hún er positionuð þannig að ég er svona núna myndin öll liggur hérna einhvern veginn á bakvið og ég er að reyna að skilgreina hvar hún kemur til birtingar á já ég geti ekki gert það með fixina á skjánum þannig að svo ef ég zooma út eða zooma inn
þá fyrir hérna byrtast eitthvað meira af myndinni. Þannig að með því að nota svona fixed, þá erum við alltaf að fara að þurfa eitthvað að eiga við það hvernig myndin byrtist til þess að fá í raun rétta byrtingu á myndinni með það sem við viljum. Þannig að við setjum eitthvað svona pláss og einhver getur sett inn myndir og einhver setur inn rosalega háa og langa mynd, þá getur hún byrst alveg skelfilega út af því að það var ekki gert ráð fyrir því í uppsetningunni á CSS-inu. Síðan erum við með hérna í main einhvers þar já, á body erum við svolítið með svona linear gradient þannig að hann er mjög svona subtle hérna núna en ef við breytum honum úr því að vera þessu yfir í að vera kannski blue yfir í að vera red þá verður þetta sem meira svona psychedelia hérna þá erum við að segja frá toppi til botts byrjaðu í bláum og blandaðu því síðan yfir í rauðan sem þá alveg hérna í 100% neðst já þetta var ekki neitt tökum við hérna betri kontrast og hérna erum við með sagt, gradient tólið sem blóð bara ekkert inn af því að það svo lillt net fáum við þetta og svo hérna í botninum á síðunni erum við með hérna Twitter ikonið en ef við skoðum yfir hvernig það lítur út í HTML-inu þá það hérna lykklas Twitter og það stendur Twitter en hérna erum við búin að setja inn þetta trikk til þess að fela textan en ef við tökum þetta þá sjáum við að það stendur hérna Twitter nema við erum bara búin að segja dragðu textan inn 100% hafðu no wrap á white space-inu sem því er að það má ekki fara yfir nýja línu og overflow hitter sem því er að allt sem flæðir út fyrir á að vera falið en þá endum við með það að vera bara með nákvæmlega íkonið hérna og engan texta og getum þá skipt út þessu fyrir einhverja mynd ok hérna við sem komum með til þess að fá einhvern bakgrunn með fallbacks alveg niður í ES6 til 9 sem kannski fulllangt en þá fáum við eitthvað sem lítur svona út svo byrjum við að velja bara einhvern ákveðin lit hérna svo það MOS linear gradient WebKit linear gradient og svo hérna eitthvað eldgamalt sem við myndum ekki nota þannig að þetta er svona verður aðeins flóknara fyrir svona hluti Síðan höfum við CSS breytur sem að leifa okkur þá ef við erum ofta notandi með sama litin, sömu lengdina eða sama bílið og við viljum ekki alltaf vera skilgreinað aftur og aftur þá getum við nota bara breytu og þá bara þurft að breyta því á einum stað og þetta getur bæði verið gott fyrir eða, þú veist, þegar við þurfum að gera breytingar og líka þegar við þurfum að skrifa eitthvað bæta lesanleika þannig getum skilgreint breytu bara með einhverjum nafni sem lýsir því hvað hann er þetta er bara eitthvað margin top for text eða eitthvað þá getum við verið að nota það alls þar og við vitum nákvæmlega hvað er verið að vinna með og við skilgreinum það sem sagt með þessu das og svo heitin á breytin okkar og við notum það með var fallinu og köllum þá í breytuna hérna og svo getum við skilgreint aðra færibreytu inn í fallið sem er þá hérna þessi hér sem er þá fallback gildi ef að svo skildi vera að breytan sé ekki skilgreint og breytur sem eru skilgreindar munu þá erfast frá forritið til bass og eru háðar kaskeitinu og við getum í staðan fyrir að þurfa skilgreina á HTML þá getum við bara skilgreita á root sem er þá svona gerfiklasi sem er alltaf rótin á vefnum síðan getum við margfaldað breytur með þeir nota kalk þannig við getum nota saman breytur og hérna kalk til þess að fá meiri svona breytileika það sem við getum verið að margfalda saman einhverja fasta sem við erum að nota til þess að stækka eða minka skjá útlitið okkur öll þess og já, stefnum þessu dæmi hérna til þess að spara okkur smá tíma
svo border radius og þá getum við rúnað horn á boxi og hvort sem að border skilgreint ekki, sem border eigindi og við skilgreinum eina tölu, þá erum við að miða við hringlaga horn en ef við erum með tvær, þá erum við að búa til svona sporuskilaga horn á dótið okkar og þetta hægt að gera líka með svona tólum þá lítur þetta einhvern veginn svona út og við getum verið með eitthvað box sem það einhver ferningur og síðan erum við með eitthvað border radius hérna og við getum aukið eða minnkað það til þess að gera það síðan endanum bara að hring og svo við bætum við öðru þá erum við að skilgreina þetta sem sporuskila og box shadow er þá eins og að geta sett skugga á texta getum við sett skugga bara á heilt box og þá getur það verið bæði skuggi sem liggur fyrir utan eða fyrir innan eða bæði en þá getum við skilgreint hérna box shadow verður þá aftur x-ás og y-ás og blur og intensity já. Og svo litur og svo ef við skilgreinum í raun tvö gildi þá eru að segja sagt, innri og ytri eða ef við setjum hérna inset þá setjum við sagt, innri skuggan þannig að þá getum við leikið okkur með það einhvern veginn síðan ný leið til þess að ljá vefinu hjá okkur kannski meira lífi að nota CSS shapes og þá getum við sagt, tekið myndir sem eru hálf gegnsæjar og aðlaga textan okkar að þeim og láti skilgreinda hvernig í raun inline element leggjast upp að boxunum eða myndunum okkar við getum sagt, bæði skilgreint formið á þeim en þeir segja bara hvernig eitthvað hérna, einhverja eitthvað path eða yfirleitt notum við svona alpha channel á myndum sem er þá að vera með einhverja mynd sem er hálf með gegnsæi og við látum textan leggjast upp að því en þá allir minns erum við með hérna þessa mynd hérna sem er í raun allt þetta svarta er gegnsæir partur af myndinni og við getum skilgreint þannig að textin hérna leggst upp að þessu þannig að þá segjum við hérna shape outside ellipsa 50-50 þannig að hann er að segja hvernig formið á að vera eða þá hérna fyrir neðan þar sem við notum raunverulega alpha channelið á myndinni og þá segjum við shape outside og vísum í myndina og þá leggst textin bara nákvæmlega upp að myndinni og við getum þetta eitthvað svona já síðan að lokum erum við með object fit sem að leifir okkur að stýra því hvernig innfellt efni er meðhöndlað á vefnum okkar og þá getur það verið til þess að láta mynd sem við erum að sækja inn skalast einhvern veginn í foreldri sinu þá sagt, eins og að nota þarna background attachment sem ég var með aðan í cover að þá getur við láta að fylla út í box við haldið stærða hlutvöldunum á myndinni og ef hluturinn passar ekki inn í þá er reynt að láta hann passa þessi vel og hægt er annars er klippt af í raun blóðrétt eða lárétt af honum og contain þá getum við látið fylla upp í hlutin og við halda stærða hlutvöldunum en ef hann passar ekki þá er hann bara skalaður og þá getum við lent í að fá svona letterboxing sem er í raun svona svartar eða litaðar súlur sikkur megin við myndina þannig þá er það bara eins og við reynum að horfa á mynd sem var gerð fyrir 69 sjónvarp í widescreen sjónvarpi að það passar ekki og þú fer ekki að tegja myndina þá skemmur myndina en þá farið letterboxing eða non, þá er ekkert aftur hlutin þannig að þá erum við með hérna einhverja mynd sem við ætlum að reyna að byrst einhvern veginn inn í einhverju elementi sem er með ákveðna hæð og þá er það þannig að í þetta sagt, við erum með
myndin með einhverja ákveðna vídduhæð sem að þarf að vera skilgreind til þess að raun þetta virki. Og síðan höfum við myndirnar inn í þessum divum og segjum hérna mismunandi klass á þær. Þannig að myndin ákveðið stór, en með því að segja object fit, sem er cover hérna, þá voru að segja myndinni að reyna samt sem áður að fylla upp í foreldri sitt eins mikið og hægt er. Þannig að þá er þetta hérna cover og contain, þannig að þá fáum við hérna þessa hérna letterboxing effect. Og hérna eru einn fill, þar sem að eru einn stærðarhlutvöldin eru bara eru ignoruð og myndin eru einn bara tegð nákvæmlega þess að fylla út í foreldrið. Og síðan getum við nota cover hérna með position, með object position, þess að stýra því hvernig, hvar hún er, hvar hún er í raun miðjuð á, eða hvað er í raun grunnparturinn af henni. Hún er 0,0 því er hún tekin hérna upp í efra hornið og birt eins og hægt er út frá því. Og já, þetta var svona samansafn af ýmsu CSS.